færði eitthvað svona tilfinninguna. Þegar þú vaknar með að nótt. Að sé eitthvað með þér í myrkrinu. Hvað ertu að gera þetta? Hvað er ég að gera? Hvað ert þú að gera? Það var eitthvað sem gerðist hérna. Sem ég langaði til að muna. Sér stundum hluti hérna. Í myrkrinu. Þú hringdir í mig hér. Þá sagðir að vera einhver inni hjá þér. Hvað er þessin sem þú komst? Þá helst það væri einhver annar. Slökktu ljósið. Halló?